Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, waishilizi mdjoka uridunga harumwa ila Baraka FM. Tarehi 9 ya avril mwaha 2025, riwaswili ula wakati kao renga ahadi ya uka ngaridjo utsengelea Maître Djamaldine, kao nde mudai haki wa Docteur Ahmed. Non seulement yo kaye nde mudai haki wa Docteur Ahmed, nde mudai haki kao ye udailia wandru wendji harumwa yentsi ya Komori. Hundre bahati ya ukaya ridjeri mhodji usiku wa leo inu, uka takriban ngasina mezi mindji, Docteur Ahmed hakaya harumwa le jumba la dzihiro la Santé Militaire, karidja djara mhodji, hauka ye client wahahe haka mabwade leo inu. Baanda ya rafushiwa wakati mwindji ya ukaya harudi haredjei harumwa le jumba la prison la Magobani, ika aula ridje risuali baadhwi za masuala. Bila shaka, ngaridjo undjia kabisa harumwa ye masuala yontsi, masuala ya kiraiya kabla idja kana yeye, ye mudai haki sha ye raiya, lazima rimuzise zikao ndo zizunguliao harumwa yentsi. Maître, assalamu alaikum, ngauna utukufu wa ulia wakazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kirumbeshe songe ndjema, no? Ya maledo mbushiriani Idi Baraka. Nguyandze keri fungu tsumu yarengwa. Nguyandze riswali za saya na za saya, insha Allah ta'ala. Nguya towe yentsi harumwa ze problème buko ngarizienshio. Ngu yarinike sawabu na hikma na fikira ndjema, ili ribasauhe, insha Allah ta'ala, rike sawa ne zentsi majirani buko ngazendao ndo. Maître Djamaldine, we nde mudai haki wa Docteur Ahmed. Takriban mwaha na mezi mindji, kana uredjei harumwa wo mzingaro wahahe. Ama Docteur Ahmed, ngo Magobani hakafanyisha Mwali. Kandza ridjuwe umredjezi wahahe ho prison, eka hukana maalumati yahao, za bari ndrini yaredjeziwa ho Magobani. Hatimizi ze soins, hau kadjatimizi ze soins, hadja pvulwa ze sérum Mohamed Nsihu. Marahaba mendji, kadjapvulwa ze sérum Mohamed do Nsihu, parce que kadjakaya harumwa sérum. Sha pvala Hamade heli urakado zamba inu wakati, pvala nge mwade au niveau ya colonne vertébrale. Halafu hadja, entre-temps, hakau manifeste contre ye détention, koko ye ngu estimé hama ngiyo illégale, parce que ye enquête isa hale, ikabidi ke procès yahe ifanyiwa, kedjafanyiwa, donc hafanya grève de la faim. Et grève de la faim iyo nde i créer problème tsena, du moins problème za sa pvoko hakanazo. Du coup, imtria garage. Waka obligé, imi ngapvo siku naenda, wona kautsani na mda ulie. C'est des tsi mundru katsu disa hata. Vraiment hata, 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 hata. Je pense que ntsu ya pvili, waka obligé wamrenge wambehe ho santé militaire, ndi wamtriye des aliments à travers sérum. Halamu sha ngodjuo, ye swiha yahahe ne ze namna pvoko nguzienshi no wade yalo nayo d'habitude, hahantsiwa à condition ya ukaya rido lipva ze facture, rilipve ne malalao, rilipve ne location, parce que yapvo, chambre yakaya hantsiwa, hakaulipva par mois. Rikaulipva normalement, mina ze copie za eze facture izo. Entre-temps, apvo siku naparwa, nambiwa ukaya pvadja ubeti pvanu ya ukaya ngebidi yo Ahmed yaredjeziwa o prison. Tsipare madhwamana nidjuwe ye sababu, sababu hindri. Ye sababu ndo ukaya, je dis bien, yanambia tsi le commandant de la gendarmerie, sha ngapvo dhwamana mwa iho santé militaire. Yanambia uka sababu, o gendarmerie ngwatsahao ye ma éléments wahao, parce que ye ordonnance yaka umwe hantsi iho, en tout cas. Ya en tout cas ya ngebidi yo yakena, yadoviriliwa ni majeshi. Du coup, ye dhwamana he majeshi, en tout cas, ha demandé ukaya ngebidi yarenge majeshi wahahe, parce que ngutsaho yawarumie harumwa ndrumio ndrwadjina, ngwamkutiyao cher et tout ce qui va avec. Du coup, kapvadjaka mndru mkalantsiziya, comme si wo mndru pvoko hadjudjuha yatrawe, hau mndru yadjifanya évasion. Sha ndizo wizo, waka obligé, parce que kwatsi mdru kantsi ya mberlier, na pvo bizarre, parce que santé militaire, lo mahalani pvoko, pvoka madjeshi à tout moment, et que la gendarmerie, c'est juste en face ya santé militaire. Sha yo des raisons en tout. Pvaka wakati pvoko zika ndziro. Voilà, c'est bon. Pvaka wakati pvoko ze ndrongoo zika ndziro na pvandru wakati wakana ze sérum, wende wamtowa zo, wamrenge wendzao, n'en parlons plus, apvasa inu pvoko, ngapvo, comment dire, apvasa inu pvoko ngwa estimé uka nge, kadjakana sérum, mais hakantsi yapvo pour des soins, des machins, en attendant ye suku ya procès. Donc voilà, wamrenge, wamredjeza o prison, waredjeza harumwa case départ, hata harumwa ola mna cellule wahe. Nge yapvo, kadjafa, ngena mo, sha unono. Voilà. Justement, maître, udhukuru suala yapvo, huonesa ya ukaya, ye raison ya kutsongeza Docteur Ahmed yatolwa harumwa le djumba la dzihiro ikao ndo yakala santé militaire, ye madhwamana wahe wandru ikao ndo waka wavirilia wakandza wandru hao. Kandjelewa nayi tsele ukaya pvo muda wa lazimu Docteur Ahmed yadi yaredjee magobani, kudjaka wahimu. Non, kudjaisa. Kudjaisa parce que ye ordonnance namna roha yapvehwa iho. Waelewa? Edi yahundre dzihiro, en attendant ye wakati wa ye procès yahe. Wahantsi ukaya, ngebidiyo yakende na mndru wa famille yapvo. Ngebidiyo yaviriliwa ni maelema waili wa madjeshi. Bon, c'était compliqué ya décision ikao respecté wa udziro parce que kamtsamba mimi, kamtsaho namoni au début tsikatizilwa mashaka swafi. Wakati hao, ula, leo kamna djwa hudja, leo ngamdjo djwa hudja. Et puis voilà, vers la fin, wadja wa décidé wa retirer madjeshi yahao, et puis c'est tout. Sha wakati kudjaka wahisa, parce que jusqu'à maintenant, katsi mnono, unono, unono. Docteur Ahmed, rangu ndo mrengo hahe, kaushemeza, wandru huze washemeza ya ukaya, kadja arrêté wa sha ha enlevewa, hende ha séquestrewa. Oyo nde muda ihaki wahahe. Rangu nda pvala hata mpaka na leo, wakomori ngwahisiyo ya ukaya katsurumiliwa sharia. Ngodjunganyo pvadzima ne maraya, hau? Ouais, ngamdjunganyo ndami ne maraya, hau maraya ngwadjunganyao ndawo nami, parce que mi natsina bila hadisi, et je vais aller loin. Ngamdjomba pvanu, ye Ahmed ngwambo haka utsafanya complot contre l'État, mais je pense que c'est l'État qui a fait un complot contre Ahmed. Nde yafanya complot, hau yafanya un complot contre lui. Et c'est triste, mais c'est comme ça. Ngapvo wakati pvoko, eka ye la craie ngiyo ndjeo, il faut subuti na be ngiyo ndjeo. C'est l'État yafanya ye complot contre Ahmed, n'est pas le contraire. Halafu, mimi, izo ndrongoo pvoko usiku ridjo paro nda tari wasuli harumwa procès, ngamdjo zamba ukaya, il y a pas eu arrestation, pvafanywa enlèvement, et puis pvafanywa séquestration. Maintenant, yo nde namna mimi nionao ze ndrongoo, quoi. Na yo ntsina paro changer version, parce que arrestation, c'est pas ça. D'abord, il faut faire des convocations, ufanye convocation, ba ika ngapvo extrême urgence, ça ila, ngapvo danger ilio, imeteo daula harumwa péril, ça ila. Sinon, il y a des convocations, il faut juste convoquer. Ngamfikiri ukaya, wewe Karani, tu n'as pas besoin udjo enlevewa. Wopveshwa convocation. N'en parlons plus mndru dhwamana na izo pia, du coup, wopveshwa convocation. Du coup, hawe kale ungafanywa arrestation, sha wandru pvoko wa udjiprésenter, kwa si wandru fulani, na wandru mndru fulani, sha tsi wandru walo makagule na hindri. Moi, je pense que c'est un enlèvement, carrément. Et puis, moi, je parle de séquestration parce que différence entre garde à vue na séquestration, c'est que garde à vue, yo igérewa ni sharia. Sha amba hindru mndru arengwa yatriwa mbapvi hanu wandru watsudjuwa ndahupvi ni wandru hindri na izo pia. Ça, ce n'est pas une garde à vue, yo séquestration, donc voilà. Maître, karitsundjia harumwa ye fond, kayiri, dossier, kayiri, kayiri, sha tsikandza juste ndi wakomori waelewe, hauka le suala linu karina udjuwa ena wakati ritsodo uzisa mbapvi ze faits, ena wakati ko wakomori wasawa maîtriser dossier. Sha izo nakandza nidjuwe maître, rangu nda pvala hata mpaka na leo karidjaishiya wandru watimiziwa ili wararu, ikao wazingarwa harumwa ye dossier yinu. Wakati ikao djo ridjimba pvi dingoni, pvapviri mahakama ya coup d'État pvanu, sasa sino wananya, wakamba wakandza fanya coup d'État. Kare wono wandru wendji. Wale suala urifasiri shingazidja haku, wakomori waelewe, hauka wakomori kwatsu neno shizungu. Ye infraction ikao izingarwa Docteur Ahmed. Wakomori wakandza wadjuwe be infraction inu, aeshe Docteur Ahmed, ndi mndru yadjoshinda afanya wakati ikao shizungu namna shahadja, hama shizungu sha wandru wendji hau dje. Pvanu ngapvo infraction koko mndru shinda ifanya aeshe. Uhiba. Udeya mndru. Ka, sha ngapvo infraction pvoko, c'est pas possible ifanye aeshe. Surtout ka we tsi mndru wa ye domaine. Harumwa ye dossier Ahmed inu, ngapvo infraction zindji za hindrini wa Ahmed. Sha, eka tsendo zirenga nizifanye infraction ndzima. Tsidjuhamba tout simplement ka Ahmed ha hindriniwa, tuhumlwa uka haka utsafanye coup d'État. Ngoshiyo, yaani ya déstabiliser ye daula. Maintenant, coup d'État ifanyiwa combien, beaucoup de fois hunu, non? Ifanyiwa ni Bob Denard, na izo pia. Wa déstabiliser ntsi, wa changer régime, na izo ntsi pia. Bob Denard haeshe, il a pas pu faire ça. Ode mzungu. Ah, justement, ode mzungu. Jeshi, pvoko djoruma bunduki, il n'a pas pu faire ça. Il avait besoin na mapitsi wa pvanu wa hentsi. Il avait besoin na commando ya kamili. Et comment un simple chercheur, un simple fundi enseignant peut faire un coup d'État? Mais c'est pas possible. Utsufanya sabuni, hau javel. Non, tsifanya sabuni, hau javel, hau gel douche, hau ntsudjuwa ndi sabuni zambata, mais carrément coup d'État. Et moi, j'ai l'impression que Ahmed, il n'a jamais vu une arme, PA. Il a PA. Hata ze bunduki za fuma nyunyi za Djohar ya donde fuma ze nyuri, wela na kuwa. Kadja paro ziona. Comment est-ce qu'une personne comme ça, yadjo paro enda katu mla kama fanya coup d'État, mais c'est pas possible. Yo nde ya mwando. Pvanu tsena, ari pvanu dalili ya mvua e mayengo. Ele bingu lionesao uka Ahmed, ye mvua yaka utsaha yenyese coup d'État indi. Audio. Audio. Bukara, il faut être fou pour comprendre que makalima audio nde yatsungiza ndo djamba kaya pvala ngutsafanyi coup d'État. Ye audio ngamiye pvanu. Audio ya 53 minutes. Eka ngosho audio iyo, iyo audio yakafanya harumwa trengo. Wandru wao pia ngwao. Endo pia kaurenga audio ni ya ipvehe iyo ndo. Parce que harumwa audio, pvala izo nyinyi mwaishiya harumwa indrini, mnikiwa juste pvapvanu Ahmed yakaurongowa. She audio, yo yandisa mndru yakahoya garini, wakati mndru yakaundjo garini hapatsa. Ya enregistrement. Ili yatsi yaipatse, wakati wandru wakauhalisi. She haipatsa pvapviri hata 5 minutes wakauwasilo mahalani, wakati yo mahadisi yandisa. Wamba ndrongo zindji apvo, ngapvo wakaoshila twarabu heza, ngapvo wala, he, apvo dje, amisika Mayotte, Mayotte, wo, sirikali, wale wahadisi. Wandru hindri, c'est qui ces gens-là? Ewo ndo. Parce que eka Ahmed vraiment hakautsaha ya déstabiliser daula, ya wona to wandru wakaya, wakaushadisa, wakamba, parce que wandru yakadena ono, n'est-ce pas? Wandru wao, wandru c'est qui? Est-ce que harumwa bundjiliyo la wandru 20, wandru 10, wandru watsanu, wandru mfukare, wandru waili, wandru wararu, est-ce que mndru mdzima bahi? Mais non. Mais non, il faut être fou pour comprendre ça. Ngapvo wandru. Yo nde mana nuhambiyao ukaya, c'est un complot ye daula wafanya Ahmed, mais ce n'est pas Ahmed qui a fait le complot. Eka harumwa wandru 20 na wandru 10, sha wandru wandru watowa Ahmed yaeshe, mais il faut poser la question. Zabani ndini wo yakawanika ye audio, par exemple. Yatsuhamba, Karani yakapvala, Belaidi yakapvo, Maswila yakapvo, Djamali yakapvo, Madjilisi yakapvo, Mohamed yakapvo, Ali yakapvo. Pourquoi il a pas dit ça? C'est parce que ye mission ika idirigéwa vers Ahmed. Ngwelewa ntsafanambe, je pense que hwelewa hata kudjaelewa tsena. Avec cet élément-là, ika hwibaliya, hwende mbapvi hanu pvoko wandru, ema juge, ngwao tranquille. Ngwaishiya utsuhambe moyo bahi, je t'assure, Ahmed, il est innocent. Harumwa wandru wao ikao ndo waonesa uka harumwa audio yafunga Docteur Ahmed. Wandru wao kapvatsi wandru waretewa. Hata mdzima. Moja, hata moja. Hata mdzima, je te le jure. Le juge d'instruction, kadjatsaha, du tout. Na pvo, justement, juge d'instruction, haishiye dossier, haishiye vidéo yo, audio yo pia. 53 minutes. Harumwa ye réseaux sociaux, je pense que mwishiya 2 à 3 minutes, au ntsudjuwa quelques secondes. Mais va écouter les 53 minutes. Amoni komba be décor. Wo mndru yakana, ntsudjuwa téléphone, ntsudjuwa enregistreur, ya appuyer, ya besa itra poshoni, waheya garini, Wosha wahe garini, ayi bo mze narendza tu. Wahe garini, usha magoba pvo yabaziwao, usha pvo le gari lapatsiwa, usha pvo le gari litourneo, usha we radio, e radio hele gari. C'est pas possible. Wakati. Je suis désolé, mais des fois, mais tu ris, ngotseo. Parce que kutsudjuwa dje, usha le gari lipatsiwa, ola tria twarabu, ola perle vis, ntsudjuwa ndo, wala wahezao. Ah, nandze na ndi. Walewa, c'est dans l'audio. Apvo, o garini ho, ngapvo wa enregistré, ngapvo chauffeur, ngapvo na ndo tsela badia. Wende wasi pvontsi. Ah, na pvo na rimera nguba wandru rakwatsi pvanu. Et tu penses que ye mndru yabale audio iyo katsudjuwa wandru wakaya wale wontsi pia? Ye mndru ikao ndo yabalia ya enregistrement iyo, kadja paro paro. Du tout, kadja paro paro, kadja paro paro. Holiho ndawe ngo hisiyo ka ye mahakama ngwandzo wafanye ndrongo hindri, Docteur Ashmel? Moi, je sais pas, mimi, pour moi, tsi nde mahakama en tant que tel. Moi, je parle de l'État parce que ashtaki, et udjiplaigner. Uka kautsaha ya déranger, ouais, c'est l'État. Donc, l'État, au lieu de dire que, ah, Ashmat voulait faire un complot contre la sûreté de l'État, mais non, c'est l'État qui a fait le complot. Parce que pour moi, ils ont cherché une personne, wamnika enregistreur au téléphone, wabulia ili wende hata wamtrie harumwa piège iyo. Ngolewa. Mais sinon, harumwa équipe ya mpira, kuna dari capitaine, bah, tu oublies qu'il y avait un gardien, il y avait des attaquants, il y avait des milieux, il y avait des supporters. Hata mpaka na leo, mudai haki wa Docteur Ashmed. Docteur Ashmed nge no tayarifu ya udjibu ye masuala he mahakama. Katsina uhara holiho ndeza ndrongo ikao nguzifanyilwa rangu le début, rangu le mnemo. Non, mais il est prêt. Il est prêt. Tu sais. Non, non, c'est ce que je dis souvent, na mina, harumwa ze palabra zangu, mina masilaha. Il y a une révolution. Il y a technologie qu'on appelle l'IA, l'intelligence artificielle. Il suffit Ashmed yambe ukaya, ola tsi ndami, ye audio iyo. Pourquoi ? Parce que ye intelligence artificielle maintenant, ngeshindo ipanga dji. Le dji langu linu, zeno wana mbapvanu, djo kiri nde zafanywa ndrongo zilwa djina. Donc, il suffit de démontrer ya ukaya audio mimi nayamba, yende yamba uka Ashmed nde yamba. C'est facile, ya ukaya, mais lui hamba, ola nda mimi nde nahamba, mi nde nakana mi nondo, mi nde nakaya. Ashmed ha avoué ouais, kanda ye audio ola nda mi. Wonelewa? Ye audio ila, yo ola nda mi. Est-ce que tu comprends ce que je veux dire ? Non, c'est pour te dire que yeye nge prêt ya urépondre. Maintenant, est-ce que wandru yadjuka, wadjuka muzisa ya warépondre, ngwadjo ukaya vraiment dans la tasse, harumwa ye assiette yahao, waelewe pvatsina uka wainterpréter makalima? Est-ce que ngwadjo elewa ukaya leo bo Karani, hau mwanashe wangu Belaidi, hau Masulaha? Eka ndo ngwasorte ndo na mwanamshe, par exemple, pour faire simple. Ngwandzo mwanamshe ula tsimane nao, ukiri wamwambie ukaya amdjo ulola. Ye mwanamshe adjo mana? Bo Kara djibu, mwanamshe adjo mana? Non, adjo mana, parce que finalité, yo. Quand tu dis à une femme que je vais te marier, mais il va rester avec toi. Mwonelewa? Oh, est-ce que juge mdjelewa hali yo? Kana hali yo ukaya, donc, c'est pas tina. Parce que ce que Ahmed a dit, c'était moyen ya ugarder watoto wao. Ili maudu kanga wafanya manifestation, wadje nde afanye manifestation nde nao. Yo nde objet yahe ye bundjilio ilo. Ye audio iyo ifanya peut-être un ou deux mois avant les élections. Les élections zika en janvier, c'est ça ? Le 14, non ? Le 14 janvier 2024. Bah, il y a 2 mois avant, c'était vers novembre, comme ça. Octobre, novembre. Iyo, yeye, parce que pvala wambiwa ni ministre, nota ministre kana mdje, ma opposants mlo pvondze na mdje, djeri tsanganyihe, rifanye ntsi. Wakati hadja, il était convaincu que c'est ça. Mais quand il a commencé à avoir des micmacs, hamba ka non. D'ailleurs, hono hadja écartéwa. Hono, katsi éligible na zila. Du coup, lui, il s'est dit dans la tête que ze vote zinu kazina upvire namna kabili. Et que peut-être que ma opposants, ngaridjo andza rifanye manifestation ruonese utukivu. Donc lui, il voulait pas y aller seul. Haka utsaha wandru wadje wadungane. Donc, eka ngotsaha wandru mdje mwadungane, harumwa action djoka ufanyiha 2 ou 3 mois après. Yawe fo urerongo wambiye, ili watsi décourager wenzao. Donc tu leur dis des choses, wazinga. Iyo l'exemple nakaunika. Si tu veux garder ta copine, tu lui dis que je vais te marier. Hambia, ok, je vais vous marier. Bon, ils sont restés. Halafu intention, c'était pas ya fanya hindrini. Ye intention, ce n'est pas de déstabiliser. Avec quoi ? Eka hadja mtsudjua, djo kiri ke karani uka harumwa le bundjilio, au Belaïd, au Masud, au mimi, par exemple. Mimi, harumwa nyamdje rumia daho. Mimi, ngamdjo shinda nibale pancarte yahangu ni djau, djau, ze vote, mwelewa. Non, yeye, il avait besoin de ça, wandru wadje wa manifester. Mais peut-être que à part ça, maduri ya Madani, haka obligé ya wanike hadisi ya kiduri, ili wabaki. C'est ça. Mais c'est pour cela, moi, je te pose la question, est-ce que wandru wadjo elewa iyo ? Maître Kutsimhara, wende wa plaider harumwa ze ndrongoo izo husu, de namna uyo, e namna ye chaîne iliyo uyo yadunga harumwa dossier inu, hauka, uzonesa pvo ndro ya uka halevewa, séquestrewa, Kutsimhara wende wa plaider harumwa dossier inu, hauka tika ngo hisi yoka, mwamba pvanu yoka ye État nde yafanya ye complot contre Archimède. Bah, je vous dis, bon, mzee, amunike stratégie ya plaidoirie yahangu. Là, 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 maintenant. Neka udjo tribunal maudu. Ye cour nge siégé, wono tsi dévier la justice menteur. Amina ndrongo mbili. Et défense ya mwando harumwa exception. J'ai deux ou trois exceptions. Exception ya mwando, nullité ya procédure parce qu'il a été enlevé, kadja arrêtéwa. Et ya pvili, ye garde à vue yahe, c'était, je sais pas c'était quoi. C'était une séquestration. Et ya raru, ze droits zahe, en tant qu'une personne, yazingarwa. Kazidja respectéwa hata. Ngonelewa? Izo des exceptions djoka usoulever, ngapvo na za sana za saya. Et puis, harumwa ye question ya fond. Na ele, nene na ele zo kaya, ye intention kayidja kaya. Et que s'il y a eu complot, c'est l'État contre lui, mais pas lui contre lui. Apvo tsi weleze plaidoirie yangu et demander tout simplement son acquittement. Bon, djo nizo djo fanya, mais moi je te dis, ça c'est la plaidoirie que je vais faire. Iyo ndizo ndjoka hamba, iyo ndizo ndjoka fanya, ngaridjoka na mwisho Allah Ta'ala, wandru warishiya ngwaonao, ils sont là, ngwadjona. C'est ce que moi je veux dire. Wanike le parti la procès. Tsi wanike le parti li wadjoka ushinda na miyo nde wa tricher, wadjona mna wadjoka uni, parce que wadjoka ya kuswa. Mwaha na mezi mindji rangu mrengwa wa Docteur Archimède, Maître Djamaldine, kandza uripvenule mbapvi hauka Wakomori ngwaona mbapvi, ngwaona marongo mbapvi husu ye namna ya infraction manda inu iko hukumulwa. Pvanu, infraction inu ilazimu yende hata umwaha ne mezi inu, hau ilazimu ke hahukumulwa avant, hau pvanu inu yende hata maha mili, maha miraru, infraction ikao nde itumulwao na Docteur Archimède. Pvanu déjà, il y a un problème. Il y a un problème parce que wakati ula au début là, mais c'est ngo sheleo. Ya zingarwa wandru watsuko djo malani yakaya. Yara ni surawa, ni sababu ha, djau, djau, djau. E mahakama, au parquet, ili wa calmer wandru wa jouer jeu. Ah, pvanu, wo ha détenewa harumwa hadisi ya terrorisme. Osheleo. Et que ye garde à vue, yo kaya 15 jours. Sha bo, bonduza, rende hata 21 jours. Wanelewa? Ndrongoo tsi ndiyo bahi. Pvanu, ye question ya délai ya gérewa harumwa ye loi harumwa ye terrorisme yo. Sami. Alors, excusez-moi. Ah, djo mndru msafari ni atsaronga harumwa micro. Sirdziwa zi micro nkunku zila. Voilà. Alors, tu vois, ça c'est des décrets. Ah oui, Cour de sûreté de l'État, la loi sur le terrorisme. Eh ben, ya gérewa pvanu, harumwa ye loi, harumwa ye loi sur le terrorisme, les délais ya garde à vue. Bah, mais le reste, ngendo harumwa ye code de procédure pénale. Code de procédure pénale, il dit quoi ? Il y a 4 mois, il y a détention, harumwa enquête. Et quand enquête yo ihisa, nge bidi yo enquête kedja, quand eme délai yo ihisa, enquête kedja ihisa, wandru wa prolonger 4 mois. Ngonishiliyo, harumwa ordonnance idjoka motivée. Apvasa ngasina mwaha wa shay'un. Ngonelewa, apvo la ze 4 mois zihisa. Et pour te dire, tiens, là, pvanu ye enquête wiyo, ihisa vers novembre. Novembre, septembre, septembre. Ngaliya, apvo fasira rangu septembre, ibidi ke pvafanyiwa procès. Hata leo, il est là. Na apvo ze ndrongoo zihisa pia, faut juste riparwa, rende rambe ze ndrongoo zatru yafungwa, yaledjeziwa, yasisiwa, yaheziwa, tolwa assistant, on ne sait pas. Mais tout est prêt. Sha inu question ya délai, je ne sais pas ce qui se passe au niveau du tribunal, mais tout est prêt pour que procès ifanyike. Eka wafanyisha violation ya sharia, ni mamudai haki, nyi kamdjufanya lettre, mwapveha hau mahakama, mwaziya mahakama, hau mwenda sanyu madémissionner, yoka kamna hudja shuka he procès. Non. Au kaya, c'est, pvanu, hoka ntsina hodari harumwa e procès, je peux pas le faire. Ntsina udjuwa parce que moi je le défends. Eka hanambiya uka ntsi mdéfendre, ntsina mdéfendre. Weshelewe procès ya Sambi, Sidi. Moi j'étais prêt à le défendre. Ye kuru wakubali, même si Sidi haka pvondze. Sha yamba utsi mdéfendre parce que ngamdungo Sambi. Shefu amba ritsendere, ntsilawa. Donc tant que Ahmed kadjanambiya niziye, ntsina uziya, j'irai jusqu'au bout. Sha effet yo kari wambiye uka, mais à chaque fois je fais des lettres, mais ube, hatso lezo ka pvanu, ngapvo date tsa dinu zapvira, na djao, na djao, mais on m'écoute jamais. On m'écoute jamais. Ze fikira zilo na Docteur Ahmed, holiho ndo mndru arelwa sharia, rangu nda pvala hata mpaka na leo. Mais lui, nguzirongowa chaque fois no wakati renda apvo. D'ailleurs, comme kana udjuwa urenga micro, yambe, hafanya grève de la faim. Ngapvo mndru yatsuzidjuwa grève de la faim, hein? Justement, ngwendeleyo. Ila message yakaupveha, yaonesa uka il n'est pas d'accord ye namna procédure yabaliwa jusqu'à maintenant. C'était son moyen de le faire parce que kana udjuwa urenga micro, kana udjuwa fanya ndrongo. C'était ça. I programme wa ndini ye procès ya Docteur Ahmed? Parce que ikabidi ipvire 15 novembre. 15 novembre ipvire, 15 décembre idja, 15 janvier idja, 15 février idja, 15 mars idja, on est en avril. 6 mois. Rangu wakati rambo uka ngedjo ufanyiliwa. Mais je sais pas, toujours. Nganyina twama yo ke procès ngedjo fanyishiha wala ngutsuantswa pvala iveze nkulu. Non, moi je pense que ngedjo fanyishiha. Sha waka ndini, je sais pas. Sha mdjo ka ngapvadjo fanywa procès. Ngawena Mimi ngam, après le Ramadan, après Ramadan, Ramadan ça y est, ça. Donc moi j'attends que pvafanywe procès dans pas très très longtemps. Nganyi wendji nyi mamudai haki wa Docteur Ahmed hau ndawe? Pour le moment, ngapvo waili walio La Réunion, enge nami. Eka ngapvo wadjao wasa tsena, peut-être ngwadjo udja, mais pour le moment, on est nous trois. Mdhulumishiwa hindri ni ikao Docteur Ahmed ngudhulumishiwa harumwa umzingaro wahahe rangu nda pvala hata mpaka na leo. Ze liberté zahahe za ladhimu ke hanikiwazo, hatsunikiwazo, ye nyinyi ngamfikiriyo hindri ni humzilwa wa hizi haki zahahe. La première droit, le premier droit, ye droit mwando ya mndru yazingarwa, kazingarwa kisharia, c'est de mwambiya za pvanu ni yazingarwa, kamba nu ridjari uzingara, mana ngo tumula no fulani. Izo kadja paro mbiwa. E ya pvili, ngebidi ya usoka ye mwade kangutsaho yone médecin. Kadja paro mbiwa. E ya raru, de possibilité ke yo yapare mndru, ohao wa mndru karibu, amwambiye katsi zingarwa, kadja nikiwazo. Izo ndraru, ça c'est trois. Je peux pas, nwambiye, au bout d'une année et 4 mois, rangu yalo yapvo ze ndrongo pvoko ziviolewa, yende lapitali, yende yatolwa ye, ze ndrini, ze demande ngapvi rapveha zatsuparo djibulwa, djau, djau, djau. Il y a tellement de choses pvoko tsushinda nifanye sho sha kamili. Pvafanyisha mabadiliho harumwa imahakama ya daula, yaka mudafi wa jamhuri, hapveha procureur général. Eba pvaha yinu ye umiliki dossier ya Docteur Ahmed. Non, mais c'est lui, pvanu même si haroha procureur de la République, yende procureur général. Pvale kadjaka wadjisa en tant que procureur de la République, commissaire au gouvernement. Ani yo cumul. Il avait la fonction ya procureur de la République, en même temps commissaire au gouvernement. Donc, apvo habaliya ye commissaire au gouvernement vers la cour d'appel. Kudja paro mtushe mbapvi rangu ndeza hundra Ahmed hata na leo. Pour lui faire quoi? Nimwambiye ndrongo hindri? Qu'est-ce qu'il ne sait pas? Izo atsodjuwa ndazi. Ani, e izo wandru, re juge d'instruction, re majuge pia, izo atsodjuwa ndazi. Ukaya enquête yofanya 8 mois. Ukaya garde à vue yofanya 24 ou 48 heures. Ya ukaya yo droit ya mndru ulo mwade, wakati mndru ya arrêtéwa, mndru yambiwa eza arrêtéwa. Kwatsudjuwa ukaya on a droit à un téléphone. Mndru yapare mndru yambiwe mahala ne mndru aliyo. Kwatsudjuwa ukaya on a droit à un médecin. Kwatsudjuwa ukaya ika mndru nge mwade ngebidi haraka mndru ya traitéwa. Ukaya, kwatsudjuwa ukaya ika mndru nge lapitali ketsubidi mndru yende yatolwa sérum mndru arengwa aredjeziwa. Hukaya nge bidiyo mwanadamu ya, même si mndru nge ya mwa détention mndru ya enshi harumwa conditions za kibinadamu. Non, je pense que tout le monde le sait. Ben, nous, tu ne peux pas forcément, ok, juriste. Wadosoma mabuku na ende, mais ça c'est, tout le monde le sait. Docteur Ahmed hazaya wana, ngena mdrumshe, ye mlezi hakausomesa. Kudja paro hundra coup de téléphone ya wana hahe. Waonese sentiment yahawo no udziro ikao ngo hule na mbaba hawo. Ikao waparo ishi ya udjo. Non, wana hahe non, wana hahe non. Mdrumshe hahe non. Peut-être que katsusa, ye ngena ze ndrongo za ende ni mdrume hahe, na izo, na izo. Mais non, d'ailleurs, pourquoi ? Pourquoi ? Katsi obligé ya onese état yahe, ya nonese état yahe. Moi, je sais. Nanu mdru djo soma barua tsondziwa. Kuna udja undrenge mdrumshe hangu mfunge kentsi harumwa problème. Si, je suis dans des problèmes. Ça dépend de namna comme je règle problème zangu, kami mbabu fwa mdjo zamba, kami zi mbabu fwa mdjo daza, du coup, je comprends sa femme. Yo, de là, je peux pas entrer là-bas, unaelewa ? Wana hahe non plus, parce que quand tu t'as exposé, unaelewa ? Mais je sais, au fond, que c'est pas facile. C'est pas facile, il y a quand même baba katsono wana. Unaelewa ? Non seulement, yo kiri, mdru haroha pvanu hende Ndzuwani pour 3 jours, mwana hangu Ngazidja, mais tu as des gros problèmes, parce que kutsumona. N'en parlons plus, mdru ya henda, ya tso djuzi, ya sutinde. We mudai haki, kabla udja ka we mudai haki, we mwela Mitsamihuli. Mpvuha mdji mdzima, ndawe na Docteur Ahmed. We cadre, mengoni mwa cadre wa wela Mitsamihuli. Ni photo. Wa wela wa Mitsamihuli. Oui. Raka mashababi wa ntsini, ra wa kiarabu, ra wa kizungu, wastaarabu wa kimarekani. Mdru katsuhisi sentiment ya ho mfungwa wa Docteur Ahmed. Eba ima cadre wananya wastaarabu. Ngamhisi kutsudjibu kisharia, au mudai haki. Ndo cadre mwananyanyi kao, mengoni mwa wandru wasoma ho mdji mtukufu wa Wela. Eba wandru wa Wela wastaarabu, ngwafikiriyo djo husoni suala linu. Ndawe, docteur Bako, maître Bako no wananya, Abasi, directeur no wananya. Ngamfikiriyo hindri, kamdja paro fanya cellule de crise mwaonesa ze taabu ndziro ikao ndizo ndrao mwananya, hau pvala mtowa fidia, mumba sembe nu. Wela en tant que cadre, si ma cadre zili paro onana. Mwa mishiliyo usiku rakantsi, rahadisi. Uko nga wandru warenga engagement yapvo, kama mdjifanya, mdjifanya, malheureusement kwadjazifanya. Du coup, j'étais déçu. Parce que mimi cadre, c'est vrai, mimi cadre, sha, tsikaya plus harumwa personne ressource. Niwambiye état ye dossier liyo, et éventuellement, ye, nisaidiye fikira. Naam. Sha ngodjo ka mi tsi politicien, unaelewa. Alors que ye mila, et parmi ze idées zilo yapvo, c'était surtout toucher la politique, hein. Sha ngapvo wandru warenga engagement tsuzifanya, tsiono kaya, peut-être que kazitsu intéressé, au ntsudjua, et puis, tsamba kaya amdru harumwa ye cadre, ya hema cadre, nibaki harumwa ye cadre ya mudai. Engagement hama hindri djao. Engagement zo kale wo, nge bidi rione autorité fulani, nge bidi rione mndru fulani, nge bidi risise, nge bidi riza, unaelewa. Ani, démarche djoka parallèle nenu démarche ya shimahakama. Unaelewa? Mais ça n'a jamais abouti. Wakomori ngwaonao yo kamdjua wela mtowa Docteur Ahmed fidia. Kamtsudjitsa izo Wakomori wambao ne namna mwadaza. Bon, mimi personnellement, mimi en tant que mwana wa Shiwela, ça me fait mal. Ça me fait mal parce qu'il a fierté. Il a fierté ya tout. Ahmed, c'est en quelque sorte un modèle, la modèle. La shida ya dja sorti she, il fait partie des wandru pvoko, il sait, ya créer labo, wafanye des produits naturels, wa exploiter zendeni rilo niyo, dede mdrumshe wahe, hawahi harenge wana likoli, harumwa hazi yahe, haka usomesa. Bon, le fait que ngasina mndru fulani u représenter mndru mo mdjini ufanya ndrongo fulani, wandru wadjipva nizo, déjà c'est une fierté. Donc moi, ça me fait mal. Ça me fait mal, ça me fait vraiment mal. Et ngezi kana possibilité za utoucher politique, peut-être que tsidjuka tsizifanya, mais malheureusement, tsinizo, udjuka ya, souvent ma politiciens, wafikiri ka pvanu mwaremo, alors que moi, na watsu zingare masutwa wa dohula, ka ngwashinda wazingare zipvia wale, wadjua ukura ndo. Mais je suis pas là-bas. Mais mi ngamtambiho. D'ailleurs, katsi ndetsi monu ngari hadisiyo, des fois, si uhantsi zinu za shimahakama zinu ramba mbapvi, e maesha, Et puis voilà, donc, ngapvo mna dose mtiti tsena washiwe la harumwa ye défense nifanyao. Mais dire que rimra fidia, non, karadja mtoa fidia. Mkana makamu raisi harumwa le jumba la wana bunge, na ndele jumba ikao lo pihe sharia, haudafi, reka nde ma politiciens besi pvala pvahe ya loi ya amnistie. Mkana i possibilité, mka harumwa mnofu baada raisi wa mahakama, mkana makamu raisi, ba kamdja paro tia mbapvi mwananyanyi, Maître Bako ya roha, ya ukaba nungi lazimu omwe nde wati tashiji ili mvoti sharia msamihi ma politiciens, haswa nde mwananyaho. Ya pvaha inu ngudjihisi dje, be kwa kutsi harumwa she tswa shahe, ngamfikiriyo dje, ili rikaze kifu harumwa suala Docteur Hashim. Moi, je pense que Maître Bako kadjadjo kahawaswili apvo. Kadjadjo shinda fanye loi d'amnistie, parce que amnistie, inu yo toucher wandru pvoko sa wafanywa zifungo. Sha Ahmed kadja fungwa, pvanu loi d'amnistie, amnistie ngiyo yapvo. Amnistie là. Sauf que kadjadjo shinda bénéficier Ahmed parce que rakadja fungwa. Ani, rakadja tolwa zifungo. Uelewa? Donc, kanu watsaha wazingare Bako ha sababu ndiyo, apvo wanu watsaha wamtrie harumwa problème pvoko. Apvo wanu watsaha wamkaze manyo, anongo pvoko kana ukazi ya manyo hizo, c'est juste fiable facilement. Par contre, Bako, c'est un politicien. A fait, il a une casquette d'avocat, un très bon avocat. Il a une casquette ya politicien, très bon politicien. Peut-être que hakana carte yakao zijouer en faveur ya Ahmed, mais peut-être que ça aboutissait, je ne sais pas. Ndje paro zi hadisi, dami naye, edjao. Mais je pense que, yo ndrongo pvoko nge mpasa ushe itswa, amanda si sontsi pia. Peut-être que hafanya, pvanu, entre ufanya effort na ukakazikira uzikiri, c'est entre samawati wal ard. Peut-être kafanya effort, ça n'a pas marché, ou je sais pas. De toute façon, ndja paro zi hadisi dami naye. Sha ngamhisi uka, effectivement, en tant que politicien, no tsi ndaye bahi, ma politiciens walio wela, ils avaient une part ya ukaya. Parce que je pense que ça, yo hindri ni pvoko idjo shinda i bousculer hako hako. Umonano hako hako ndawe na Docteur Ahmed. Kadja paro oser ya hambia ukaya wende wandze barua wamtsashe samaha ili ya roho. Non, non. Ushibe kaundu yalio. Non, kadja paro. Kadja paro. Nambia nifanye ndrongo hama nda iyo. Mais je pense que waye kadja fanya ndrongo hama nda iyo. Kadja djo fanya ndrongo hama nda iyo parce que c'est quelqu'un de très fier. Ye mndru pvoko ye fier. Ye mndru pvoko, jusqu'à maintenant, ngu estime ukaya ze ndrongo, ye audio ila, la sida kabidi ke mfungu, en fait. C'est peu. Yo ngiyo hama ngawe na, utsaha hule gari la 1 million ngawe na 50 000. Yo sida yadjo hula le gari ilo, hata ma petite, uelewa? Donc c'est un peu ça. Du coup, kadja paro nambia wala kadja ndjeni. Parce que, bala ke ngotsaho samaha ndrongo, c'est parce que udji reprocher uka fanya halati malani. Mais si tu te reproches de rien, pourquoi demander des excuses ? C'est-à-dire, hata mpaka la pvaha ye katsukubali, katsina. Ya uka kautsaha déstabiliser là ou là, non. Il voulait manifester que moi, je, bo kara, il y a 3 ans de cela, wakati ze actes d'état civil zaheya, kudjaona katsi manifester hami, tsikana pancarte, tsela tsika unaenda. Wakati tsi pvala be hindri ni pvala tsena nafanya demande na besha mi hunu préfecture ni bulani manifester besha hami tsi. Voilà, manifester, c'est un droit constitutionnel. Donc, leo, si je, ngamtsaho ni manifester, il faut pas idje maudu dje hindri no comme ça nifanye trouble à l'ordre public, ngamtsaho ni renverser daula na zontsi pia. Alors que vous savez que je peux pas utiliser des armes. We mndru wa sharia, ili rikaze kifu harumwa le suala linu, ukari litarajamu hakuu, huronesa yapvo ya uka hanlevewa, hasequestrewa. Omuda wahe garde à vue yahe i dépassé. Mndru wa sharia, maître, udailiyao, Docteur Archimède, pvanu ngohisi ukaya shinu sharia nde shirumilwao, hau kutsushi considérer, hau ngotsudjo kohenda holiho, harumwa procès, ngapvo namna ya ushinda mndru yende yadailie mndru. Ili urihakikishe ndo ridjuzi ya le suala linu. Moi, ngapvo sharia shirumilwao. Pvanu sharia shirumilwa. Pvanu chauffeur yendesa gari. Mais non, wende djuwa presi ka wone sondo, wone sondo isha, le gari ngalendao. Voilà. Sharia shirumilwao. Maintenant, est-ce que nde sharia shilio approprié? Ngamdjo djuwa siku ya audience. Et si nde sharia shitsu approprié, ngamdjo djuwa siku ya audience. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Facebook FM, nani le suala la handani, be kwa rikawale, uhusu le suala la Docteur Ahmed, hauka le suala la urenga 40 minutes, Sha pvaha inu ngaridjo ndjia harumwa 10 minutes idjao, ili riyambe ba habari yaho hayati, ne zenda harumwa ntsi. Kimwanantsi, Maître Djamaldine, ntsushila mbapvi mwana sha ndjadjo para maître apvasa, djo para mbaba fulani. Sha tsikandza uone namna ikao ye hawa ya siasa iliyo husu e renouveau. Ye gestion politique holiho ndawe, huono dje husu ye mashababi ikao ndo warenga ye yezi takriban, rilona mwaha ya yezi maudu walindwa warohe hau wabaki. Ye gestion politique ifanyisha dje rangu, nde ankiba, ndo msomo, nde mahakama, holiho ndawe, rive hwanda hupvi, ndo barini hau ndo nkotsoni. Tellement de scandales, tellement de scandales que on ne sait pas quoi dire. Je t'explique. Nafikiri ukaya wakati Raisi Azali ya nommé madjeni wanu, uparo nuzisa, bese nda pvanu. Kawa hadisi ndrongo za Schmidt, unuzisa hadisi ya mada yenu. Tsimwambia ukaya raisi harenge risque. Harenge risque. Harenge usukani wahe daula, hawanika mazababi. Ça, c'est un risque. Ça, bah, il a pris le risque ya urenga mazababi wenene. Surtout tsamba Mwenyezi Mungu, ya uke mazababi wanu, wake ye des transitions vers quelque chose de mieux. Parce que, au fait, c'est mashababi, c'est parce que ils étaient, juzi waka harumwa pauvreté, waka utransiter, ani waka uona ye namna ye daula yendao, mapvanu pvaka ze failles, ngwaendao wende wa apporter solution. Mwelewa? Donc, mimi, j'étais vraiment enthousiasmé. Iyo ngiyo hama nde ntsi hu, e madéputé, ono e députation, de trende ya inu ya juzi. Ya Bako. Voilà, ya Maître Bako, e mwanama Zuberi. Bako, c'est un cousin, hein, c'est un cousin direct. Ah, sha ye député Bako. Et je l'aime bien, en plus, je l'aime. Zuber, c'est un ami. Na wala wontsi pia. Wadjuwe ndrongo nakana ndjiviza haku. Ndapvo yakaya, c'était tous des jeunes. Pia waka ma jeunes, ma jeunes pia. Moi, je me disais que là, on va faire une révolution. Révolution rifanya ukartsu fwabwe. Je pensais que en tant que zitswa zilio ozeloni, on allait vers quelque chose de mieux, faire rayonner le pays. Je pensais qu'on était en face des jeunes wakaya majaloux ne ntsi yahao. Quand tu es jaloux de ta femme, tu n'aimes pas que ta femme yarongolwa nayi, yavumbulwa nayi, yave nayi na zila zontsi pia. Yani, tu soignes tellement le daho laho pvoko, ça devient irréprochable. Donc, moi, en voyant ces jeunes-là, wanikiwa les responsabilités zila, mais j'ai été content parce que tsifikiri wala ndami, même si mimi tswa irovu. Mais j'étais content parce que je dis, ah, enfin, ngarishanje wala, ce qu'on appelait les 19, wala, ngasina watoto mazababi wa nyumeni, ça va aller. Mais regarde, frère. Regarde, Karim. Regarde, Karim. Moi, je m'attendais pas ya uka leo plus de 200 ou 400 écoles privées zibahalwa ni ministre de l'Éducation. Je m'attendais pas à ça. Yo nde mana bese wadjuka ushanja maudu, pvatsu hata mdzima yafanya bilan de ce qu'il a fait de sa vie. Peut-être il me fera un bilan des voyages, des era une, mafuranikiwa, mais personne ne fera un bilan. Yahe 8 mois, c'est ça ? 8 mois, yahe gouvernance, yahe gestion, yahe affaires, ça, personne ne le fera. Ngwadjo amba mna ndrongo mdzima, ah, pvala, mimi tsilipvi wandru 2 mois, eka ulipvi wandru, on s'en fout, yo nde droit ya haina mndru ufanyao hazi, il faut yalipvwa, utsidje undjuza makurundu ba ulipvi wandru, et utsi walipve, c'est ton problème. Parce que pvanu, ndroko tsifanya hazi ya msiri, mndru ufanya hazi mndru alipvwa. Donc, ka udja ulipvi wandru mezi mili, sambi ka udja ulipvi wandru sita. Alors, c'est pas des choses à venir faire comme ça. Mais c'est pas possible. Oh non. Ah, hydrocarbures, mafura, ils sont là, ça va, ça va, ça va. Mais attends, bon, Kari, il y a tellement de choses à dire à moi, à mazababi wanu, que ça peut. Ini djo ka ntiti. Bese ini djo kaya mndru mdzima. Halafu juzi tsena, on nous parle de scandale au ministère des Finances, mais attends, Bokar, mais je suis déçu. Justement, harumwa le suala. Je suis déçu, Karim. Attends que je te dise, parce que je suis déçu. Je m'attendais pas à des jeunes comme ça. Yo, les pharmaciens, yadja yabaye pnaki, tsidja kwa ndi, yadja yabaye pnaki, c'est la pharmacie, autonome, comment on dit, tsidja kwa ndi, na sena la, la, tsidja kwa ndi. Mais tu es quelqu'un du domaine et tu viens niquer le domaine, mais c'est pas possible. Nibulie mimi nika pharmacie, ndike nkansu nifanye na imeni. Mais toi, wewe bo fundi, et puis tu viens fermer des écoles, mais c'est pas possible. Ilani esha mwando ya Mvulana, waziri wa he. Moi, je pense, bah, mimi, Bakar Mvulana, lui, c'est un très bon professeur. Shayi wa professeur wa maths. Oui. Naam. Sha pvanu, moi, je suis d'accord, ya ukaya ngiyo ya changer e martaba ya ze likoli, parce que likoli mbi. Sha iyo, urenge wakati, kuna udjo unere ya barua, masina, unere barua août, septembre. Na pvanu udjo likoli ya mtsubuwa. C'est un problème parce que c'est pas un bon gouvernant. Le gouvernant, c'est celui qui prévoit des mots calculés à l'avance, il était à titre en nombre. 400 écoles, c'est combien ? C'est 400 élèves, 400 écoles. Oh, les oignons. Il y a 3000 à 4000 élèves. Mais est-ce que, voilà, 400 députés, mais waouh. Ah, mais, peut-être que ça se fait pas. Je suis pas en train de lui manquer de respect, mais c'est pas comme ça qu'on fait. On le a dit. Et aïe, aïe. Maître, Ahmed, avumbwa hydrocarbures, kiraiya, kimkomori, tsi de mafula ikao, ndo yambwa yadja yamenye ze pompe, wahana gari shamsu sa la pompe. Amdjua mwe suala la he gestion ikao ndo ifanyishihao hydrocarbures. De mudiri ikao, nge pvondze takriban ngasina maha mine mkama, sha nge mudiri. Kimwanasi, kimdru ikao, hasomo mba, hasomo zaidi, tsi ndasi ya tusoma hata. Sha mdru hama ndawe udjuwe namna yantsi kwendesiwa kudjomba susita manele. Mwiwono haki, mwiwono dje, namna ikao ndo ifanyishihao. C'est un cas unique, ze ndrongoo za ntsi. C'est un cas unique. Udja welewa ukaya. Directeur. C'est un cas unique, je dis bien. C'est cas unique harumwa ye océan Indien. C'est cas unique en Afrique. C'est un cas unique harumwa ye dunia pia. Ya ukaya, c'est cas unique. Ya ukaya, directeur wa société. Naam. Tsi bahi, société ya daula. Yake absent 4 ou 5 ans. Ya bo gérer. Ngosho. Vous gérez. Il gère quoi ? Je peux comprendre que moi, 3 mois, 6 mois, mais 4, 5 ans. Mais vous gérez. C'est un cas unique, comment, et ça se fait pas. Et conséquence, d'ailleurs, ma framaille. Et conséquence, ma wadjosha, wala ngwatola, wala ngwasisiwa, parce que ye ntibe ikazi wa Mitsamihuli, wo mbovu zilwa Fumbuni. C'est pas quasiment parfois, ouais. C'est une première remonte. Yo, kama ngauna raisi, she raisi kila ngo mbinguni, au raisi hafu, et puis voilà, nsinge ndesiwao ni, c'est une première remonte, frère. Marahaba, ndji wangalizi watukufu wa Facebook FM. Washilizi wa FM, wandru msami mbapvi, haukaya, rihisi haukaya, micro mkini de connexion, haukaya nde micro kaurumia, karidjanisa. Marahaba mnye ridjano ili ridjeri mtimizizeni wadjau tsena, haukaya hari waswili, wakati ya ladhimu riziye mpango wahatru, haukaya mrambia ya ukaya micro nge bege, sha yo nde connexion, haukaya nde micro ikao ndiyo sisi rakaurumia. Apvenge, ngaromba Mwenyezi Mungu, haukaya lisuala muhimu la karibia hama nde lisuala Docteur Ahmed, hauka Docteur Ahmed takriban ngasina wakati mwindji ngudjihundro prison, hakaya harumwa jumba la dziro, Apvaha inu ngudjihundru harumwa le jumba la Magobani. Rihakikisha usoni mwaye ya ukaya hata mpaka na leo karitsudjua usiku yahe procès. Hata mpaka na leo inu, Docteur Archimède kadja paro ya tsama. Hata mpaka na leo, voilà, en même temps, ça va avec le téléphone. Vraiment, ça va. Docteur Archimède, Docteur Archimède, hata mpaka na leo kadja paro hamba ya tsama. Maître Jamaldine, eka ukana suala la dhimuru luzisa, ukaya e micro inu ilifanya utovu adabu watuba mpaka, katsudjua uka nde micro hau nde connexion ndio raka urumia au début. Sha ngaromba Mwenyezi Mungu ridje ritarajamu zanu nge kao ndo zidjiriyo harumwa iyo ntsi, ili owakomori wadjuwe izo ikao ndo ziliyo harumwa entsi. Le suala ikao ndo raka rumisa mwiso, Maître Jamal, vraiment, nge déçu swafi husu ye gouvernement renouveau. Mimi, si wahanu si hambo kaila gouvernement ya sur mesure, ya cravate. Hauka hata mpaka leo, sa inu leo ngo madéputé, ngo maministre. S'ils répondent pas, il faut les renvoyer chez eux. On n'a pas besoin de ça, frère. On n'a pas besoin de ça.